Welcome to my channel. Anjana Moirang Themna Mayambu Ikonglona Kurumjari. Ngasidi channel asida poultry farm tawjaduna yel loibagi sinphamda mai pakna yel loijariba angang amagi wari matek amatang lijage mayang ngahak taminasi angang asi atai kanasu nasade aigi ise singthokpa amagi masane pani aigisu isa tare isa asigi ming leifam amutang mayamda haijage leifam wabasing maming Mr. James mahak haujik graduation loisinkre madugi matung tabada sinpham asida mai onsinduna tawjarakpani mahak yamna honaba kanba angang amakaksu oi mama mapana haibe inba masa amasu oina adum horpadagi lai aduna maram oiraga magi honajaman haibutare ngasidi mahai chaba ngamjare masagi senthok lambi chauna lakjare magi changadaba cross dagi hentokna mamagi mapagi samna haraga yumgi mateng chauna pangba ngamba misak ama haibudo mahak oire yensibu mana duki mate nungsijai aduna mana wana honajaduna yensi pingidagi adi chaunaba honarapa matamda yensingsida mana yamna minungsi thamduna honajai pakhatjaduna soikigadra ngamkigadra haiduna adumna honaba duna maram oiraga mangasidi mai pakpa mi haibudo oijare sonasu chambidana tekta kaidaba hadi thabaksida mahak mai pakpa mi ama oijare adubu yamna nongningbा mana magi lekaiduda magse yensingdugi yengi mapani hainasu khangnare yensingdunasu mabu masak munna khangi mabu hek lakpa matamda magi matung indana hekta chensilai mana maga yenduga maron phaunabudu mangaire wari ju dum sanari aigi cha se yam haraujai magi damakta aisu yamna chauthokjai asumna hadi masana masagi thabak pijaduna hadi ima gi mapagi mateng pangjaduna isasuna smaina tawbase ai mayamda sum khanghanjaningba haibatare hadi matamsigi angangsing mayamma lairi moisingsu kari tawba yabage haibudu tawhanjaningba haibatare aduna maram oraga aina video asi semjabani adubu isana mai pakpagi hadi yen piengedagi puraklaga chaurapa phawba hadi yense yonba yabagi tangkak phawbagi stage tugi video mate khara mayamda utsage mayam ngahak yengminasi Loan inari tahu. Hando.
inarꯛꯏ sare kana ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯂꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯛ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯂꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ